Կազմակերպութեամբ Հայկական բարեգործական ընդհանուր միութեան Գառնի պարախումբի ելոյթը տեղի ունեցաւ Մարտ 24-ին Հոփենտմենի Ալեք Մանուկեան մշակութային կեդրոնի Պապաեան սրահի մէջ, որմէ մասեր կը ներկայացնենք ձեզի։ Ուրեմն ասկէ գրեթէ մէկ տարի առաջ Մոնթրեալի մէջ գործող Գառնի պարախումբը, որ այս տարի կը նշէ իր 20-ամեակը, սկսաւ գործել Հոփենտմենի հովանիին տակ։ 20 տարիներ առաջ պարոն Լուդվիգ Բուլղադարեանը ստեղծած է Գառնի դպրոցը եւ Գառնի պարախումբը եւ տարիներու ընթացքին շատ բարձր որակի ելոյթներ ներկայացուցած են Մոնթրեալի եւ աշխարհի չորս կողմը։ Նորայր Հորիզոնի եթերէն բարի լոյս, սիրելիներ, այս առաւօտ մեր ստուդիոյէն ներս կը հիւրընկալեմ ՀՕՄ-Ընդմեն Գանատայի շրջանային վարչութեան ատենապետ Լեոնի Սարմազեան եւ վարչութեան անդամ Հայկ Յակոբեան, որոնց հետ պիտի զրուցենք 100-ամեակի նուիրուած աշխատանքներու մասին։ Բարի եկած էք։ Տեսանք, Խաչիկ։ Ուրեմն, այս տարի ՀՕՄ-Ընդմենը կը տօնակատարէ իր հիմնադրութեան 100-ամեակը, նախ շնորհաւորութիւն։ Եւ այս իմաստով աշխարհի ամէն կողմեր, այսինքն ուր որ ունինք գաղութ, ուր որ կայ ՀՕՄ-Ընդմեն, պիտի կազմակերպէ տօնակատարութեան ձեռնարկներ, նաեւ Գանատայի մէջ։ Ուրեմն նախ կ'ուզեմ անդրադառնալ Գանատայի տարածքին ինչ ձեռնարկներ տեղի պիտի ունենան այս տարի։ Շնորհակալ եմ։ Նախ ըսեմ, որ բոլոր մասնաճիւղերը այս տարի իրենց ձեռնարկները բարոյապէս կը նուիրեն ՀՕՄ-Ընդմենի 100-ամեակին։ Իսկ Գանատայի 100-ամեակի երկու պաշտօնական հանդիսութիւնները տեղի պիտի ունենան առաջինը ուրբաթ, նոյեմբեր 23, 2018 անշուշտ, Քեպեք Մոնթրեալի մէջ, իսկ երկրորդը կիրակի 25 նոյեմբեր 2018-ին Թորոնթօ Օնթարիոյի մէջ, Համազգայինի սրահի մէջ։ Սոյն ձեռնարկներուն համար արդէն իսկ յառաջացած է 100-ամեակի յանձնախումբ մը եւ գործի լծուած են։ Ասոնք Գանատայի մէջ եւ թուականը երբ մօտենայ, աւելեալ մանրամասնութիւններ կը ստանանք այդ ձեռնարկներուն մասին։ Իսկ գիտենք նաեւ, որ ՀՕՄ-Ընդմենի կեդրոնական վարչութիւնը նախաձեռնած է բաւական ձեռնարկներ։ Լեոնի, խօսինք անոնց մասին։ Okay, ուրեմն սկսենք, այս տարի, ինչպէս նշեցիր, Խաչիկ, որ 100-ամեակն է, ուրեմն ՀՕՄ-Ընդմենի 17 բանակումը պիտի ըլլայ Հայաստանի մէջ եւ պիտի նուիրուի 100-ամեակի։ Ուրեմն, եւ նուիրուած է Հանրապետութեան, Հայաստանի Հանրապետութեան 100-ամեակին եւ մեր միութեան։ Ուրեմն, մօտաւորապէս 1100 եւ աւելի կրնայ ըլլալ, որ սկաուտներ պիտի մասնակցին, տարազաւորներ, եւ Գանատայի շրջանը ունի 180 սկաուտներ, որ պիտի մասնակցին, որ շատ ուրախ ենք թիւով եւ որակով։ Ատկէ անդին ուրեմն, յուլիս 19-էն 28-ը բանակումն է, յուլիս 19-էն 29 կ'ըլլայ 100-ամեակի ձեռնարկներ, որ կեդրոնականը կազմակերպած է։ Յուլիս 29-ին ալ պիտի ըլլայ յաղթանակի փակման ճաշկերոյթ, որ պիտի ըլլայ փառաւոնի մէջ, եւ անիկա տոմսակներով է, անոնք որ Հայաստան կը հասնին, թող մօտենան մեզի եւ ներկայ գտնուին աս ճաշկերոյթին։ Ուրեմն աս կ'ուզեմ յիշել շատ արագ ձեւով ձեռնարկներու մասին։ Առաջին ձեռնարկը, որ պիտի սկսի ամսուն 19-ին, անշուշտ բացումը պիտի ըլլայ Բիւրականի մէջ, ՀՕՄ-Ընդմենի Jamboree բանակումի բացումը։ Եւ ուրեմն 110 մասնաճիւղերու անուններով յուշաքանդակի բացումը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն ունինք 110 մասնաճիւղեր աշխարհի ամէն կողմ։ Ատկէ անդին ուրեմն երեք յիշարժան վայրերէ՝ Փարիզէն եւ Պոլիսէն եւ Անթլիասէն ջահերը պիտի փոխադրուին Հայաստան։ Ուրեմն փոխադրուելով ջահավառում պիտի կատարուի Ծիծեռնակաբերդի մէջ եւ ապա ծառատնկում։ Ինչու կ'ըլլայ որ Փարիզէն եւ Պոլիսէն, ուրեմն հիմնադիրներու գերեզմանէն կը փոխադրուի կոր եւ Անթլիասի պարագային Նահատակաց մատուռը։ Ուրեմն ասոնք, ուրեմն վերջը ունինք դրօշակի արարողութիւն Ծիծեռնակաբերդի մէջ, Եռաբլուրի այցելութիւն ննջեցեալ ՀՕՄ-Ընդմենականներու հոգեհանգիստ, ունինք միութեան հիմնադիրներու քանդակներու բացում ՀՕՄ-Ընդմենի Հասկի կեդրոնի մէջ։ Ուրեմն ՀԱՄ-Ընդմենի 17 բանակումի մասնակիցներու կողմէ պաշտօնական տողանցք պիտի ըլլայ Հանրապետութեան հրապարակը շատ հսկայ ձեւով։ Եւ ունինք գիտաժողով, որուն պիտի մասնակցին Հայաստանէն, Սփիւռքէն դասախօսներ եւ մասնագէտներ։ Ունինք ցուցահանդէս, աս ցուցահանդէսը ուրեմն ՀՕՄ-Ընդմենի թանգարանը, որ պահուած է կարեւոր իրեր, այս առիթով պիտի փոխադրուին Երեւան, եւ Ցեղասպանութեան թանգարանը, որ տարուայ ընթացքին միշտ հոն պիտի ըլլայ եւ բաց պիտի ըլլայ բոլորին համար։ Թուականները արդէն դուք վերջը միշտ Facebook-ի վրայ, մետիայի վրայ հետեւեցէք թուականներուն։ 23 յուլիսին Վահան Չիրազի արձանի բացում պիտի ըլլայ Գյումրիի մէջ։ Եւ շատ մեծ ուրախութեամբ եւ հպարտութեամբ կ'ուզեմ ես տեղեկացնել, թէ Վահան Չիրազի արձանի բացման ծրագիրի կնքահայրութիւնը ստանձնած է ՀՕՄ-Ընդմենի Գանատայի շրջանը։ Եւ ուրեմն սոյն ձեռնարկը տեղի պիտի ունենայ Գյումրիի մէջ։ Ինչու Գյումրիի մէջ, քանի Վահան Չիրազը ուրեմն ՀՕՄ-Ընդմենի սկաուտական շարժման հիմնադիրներէն է։ 1920 թուականին, անսալով Հայաստանի Հանրապետութեան կրթութեան նախարար, Նիկոլ Աղբալեանի կոչին, ուրեմն Պոլիսէն փոխադրուեցաւ Ալեքսանդրապոլ, այժմ Գյումրի, եւ հայրենիքի մէջ մարզական եւ սկաուտական կեանքի զարկը տալու համար։ Եւ Վահան Շիրազ է, որ որբերէն պատրաստեց սկաուտներ։ Յաջողութիւն այս բոլոր աշխատանքներուն համար։ Իսկ հիմա վերադառնանք Քանադա եւ խօսինք Հոմենեթմենի սկաուտական եւ մարզական թեւերու մասին։ Սկաուտական գործունէութիւնը, ի՞նչ են գալիք աշխատանքները։ Սկաուտներուն թիւը Քանադայի մէջ աճումի մէջ է, եւ մենք ալ ուրախ ենք, եւ նորութիւնը, որ ասեմ, պատմական է, առաջին անգամ ըլլալով ունեցանք Հոմենեթմենի շրջանային խմբապետ եւ խմբապետուհի, խմբապետուհին Սոսի Բջեկեան Մոնթրեալէն եւ Արուշ Պերպերեան Թորոնթոյէն, հսկայ գործ կը տանին կոր միասնաբար շրջանային խորհուրդին հետը, եւ կը պատրաստեն կոր լաւ բարձր որակով պիտի Քանադան ներկայացնէ Հայաստանի մէջ, Քանադան պիտի ներկայանայ եւ պատրաստական նոյնիսկ բանակումը կ'ըլլայ կոր մայիսի մէջը, որ պատրաստ երթան բոլոր սկաուտները։ Իսկ մարզական։ Ուրեմն մասնաճյուղերը բոլոր մարզական խումբերը ունին եւ հիմա կը պատրաստուին շրջանայինի խաղերուն, որ պիտի կատարուի սեպտեմբեր ամսուայ մէջը։ Այս անգամ բացառաբար կ'ըլլայ կոր սեպտեմբերի մէջը, պիտի սկսի օգոստոս 31-ին մինչեւ սեպտեմբեր 3, 100-ամեակի առիթով թուականը փոխուեցաւ, միշտ կ'ըլլար նոյեմբերին, քանի նոյեմբերի 100-ամեակ կը տօնուի կոր, ուրեմն աս պարագային սեպտեմբերին պիտի ըլլայ, նախաձեռնութեամբ Հոմենեթմենի Քանադա շրջանային վարչութեան եւ կազմակերպութեան Հոմենեթմենի Լաւալի մասնաճյուղին։ Ուրեմն հոն տեղի պիտի Այո, ուրեմն Քանադայի բոլոր մասնաճյուղերը կը մասնակցին։ Հոս կ'ուզեմ ուրախ լուր մը փոխանցել։ Ուրեմն այս տարի յունուար ամսուայ մէջը Վենքուվերի մէջ Հոմենեթմենի միաւորումը ստեղծուեցաւ։ Եւ վստահ ենք, որ Հոմենեթմենի հիմնադրումը Վենքուվերի մէջ պիտի սատարէ հայազգի մանուկներու եւ պատանիներու դաստիարակութեան եւ գաղութին աւելի փայլք մը պիտի բերէ։ Ուրեմն Քանադայի շրջանի կողքին դուրսի հրաւիրուած են դուրսէն շրջաններ։ Կ'ակնկալենք, որ մօտաւորապէս 400 մարզիկներ այսօր, ուրեմն, այսինքն East Coast եւ այլն։ East Coast, արեւմտեանը, արեւելեանը, հարաւային Ամերիկան, եւ քիչ մը աւելի 100-ամեակի առիթով քիչ մը գացինք դէպի Եւրոպա։ Եւ կը յուսանք, որ խումբերը կրնան գալ եւ աւելի փայլք մը տան աս խաղերուն, ուրեմն խաղերն ալ նուիրուած է 100-ամեակին։ 100-ամեակին։ Այո։ Ինծի կը մնայ ձեզի մաղթել յաջողութիւն։ Դարձեալ կը կրկնեմ շնորհաւորութիւններս Հոմենեթմենի 100-ամեակին առիթով, բոլորս շնորհաւորութիւն։ Այո, եւ երբ ժամանակը կը մօտենայ 100-ամեակի ձեռնարկներուն, դարձեալ կը հանդիպինք, որպէսզի աւելի մանրամասնութիւններ լսենք ձեզմէ։ Անպայման, մենք ալ իսկապէս շնորհակալ ենք շրջանի վարչութեան կողմէն, որ այս առիթը ստեղծուեցաւ, եւ ձեզի ալ յաջողութիւն։ Սիրելիներ, զրուցեցինք Հոմենեթմեն Քանադայի շրջանային վարչութեան անդամներուն հետ 100-ամեակի աշխատանքներու մասին։ Հաճելի շաբաթավերջ կը մաղթեմ ձեր բոլորին, մինչ նոր հանդիպում, մնացէք բարի։ Սիրելիներ, այսօր ստուդիոյէն ներս կը հիւրընկալենք Համազգային Գլաձոր մասնաճիւղի ատենապետուհի Թամար Տօնապետեան Գուզուեանը եւ փոխատենապետ Արա Հասըրճեանը, տեղեկութիւններ ստանալու համար Համազգայինի Գլաձոր մասնաճիւղի գործունէութեան եւ յառաջիկայ ձեռնարկներուն մասին։ Բարի եկած էք։ Բարեւ, Կաթ։ Թամար, այս տարի Համազգայինը թեւակոխած է իր 90-ամեակը։ Կրնա՞ք տեղեկութիւններ տալ այս մասին։ Այո, սիրով։ Ուրեմն, այս տարի, ինչպէս բոլոր շրջաններու մէջ, Թորոնթոյի մէջ ալ մեծ շուքով պիտի նշուի Համազգայինի հիմնադրութեան 90-ամեակը։ Մայիս 28, 1928-ին հիմնադրուեցաւ Համազգայինը Գահիրէի մէջ եւ անշուշտ հոկտեմբեր 27-ը եւ 28-ը շաբաթավերջը վերապահուած է այս ձեռնարկին համար յատկապէս եւ անշուշտ կը սպասենք բոլոր գաղութը, որ միանայ մեզի, որպէսզի միասին նշենք։ Անկէ անդին կ'ուզեմ նաեւ նշել, որ գալ տարի, 2019-ին, Համազգայինի Գլաձոր մասնաճիւղը արդէն կը դառնայ 50 տարեկան։ Իսկ Արա, Թորոնթոյի Գլաձոր մասնաճիւղը ունի բեղուն գործունէութիւն։ Ի՞նչ կրնաք բաժնել մեզի հետ այս մասին։ Այո, բաւական ձեռնարկներ ունինք, որ կու գան ապրիլ ամսուն, Նուր ֆիլմի յանձնախումբը, Pomegranate, ունի ցուցադրութիւն մը, Intent to Destroy եւ Lost Bird ֆիլմերը պիտի ներկայացուին Fairview Mall։ ապրիլ 19-ին, եւ անշուշտ նոյեմբերին պիտի ունենայ Նուր ֆիլմի փառատօնը իր 10-րդ տարեդարձը, իր 10-րդ ամեակը, նոյեմբեր 14-էն 18-ը։ Նաեւ ապրիլ ամսուն Համազգայինի Գլաձոր մասնաճիւղը իր մասնակցութիւնը կը բերէ Զօրեան հիմնարկի կազմակերպած ներկայացման, գիրքի շնորհանդէս մը, որ Դոկտոր Իրհիկի գիրքի ներկայացումն է, ապրիլ 27-ին։ Անցնինք կերպարուեստի յանձնախումբը։ Մեր կերպարուեստի յանձնախումբի կազմակերպած աշխատանոցները շաբաթ օրերը թէ չափահասներու եւ փոքրերու համար կը շարունակուին, աշակերտներու պատրաստած գործերու ցուցահանդէս պիտի ըլլայ յառաջիկայ ամիսներուն։ Նաեւ այս յանձնախումբը կազմակերպած է Մերուժան Խաչատուրեանի գործերու ներկայացումը, այս անգամ 100-ամեակի, մայիս 27-ի 100-ամեակի նուիրուած։ Պիտի ըլլայ այս մէկը հինգշաբթի մայիս 31-էն սկսեալ մինչեւ յունիս 3։ Նաեւ մեր երաժշտական յանձնախումբէն լուր կայ, որ Միքայէլ Ոսկանեան and Friends խումբը Հայաստանէն հինգ հոգի հրաւիրուած են յուլիս 6-ին, ուրբաթ յուլիս 6-ին, մանրամասնութիւնները շուտով մէջտեղ կ'ելլան։ Իսկ Թամար, Համազգային Գլաձոր մասնաճիւղը նաեւ ունի աշխոյժ պարախումբի, երգչախումբի եւ գրական մարզեր։ Ի՞նչ նորութիւններ կան։ Նախ սկսենք մեր գրադարան-գրատարածէն, ուրեմն, կիրակի ապրիլ 15-ին CBC լրագրող Րաֆֆի Պուճիգանեանը հոս պիտի գտնուի եւ մեր Յարութիւն Մանուկեան գրադարանէն ներս իր գիրքի Journey Through Genocide ներկայացումը պիտի ըլլայ։ Վաղը կիրակի ապրիլ 15 ժամը 2-ին Յարութիւն Մանուկեան գրադարանէն ներս։ Անկէ անդին անշուշտ մեր գրադարանը բաց է ուրբաթ եւ կիրակի օրերուն։ Առաւել կարեւորութեամբ կ'ուզենք յիշեցնել մեր գաղութին, որ նաեւ մեր գրադարանը գիրքեր կը հայթայթէ հանրային գրադարաններուն։ Ուրեմն կը քաջալերենք թէ փոքրերը եւ թէ չափահասերը, որպէսզի այցելեն Toronto Reference Library, Bridlewood Library եւ Fairview Library իրենց գիրքերը փոխ առնելու համար, որովհետեւ ատիկա շարժում մը կը ստեղծէ եւ առաւել եւս կը քաջալերէ մեզի, որ յառաջիկային այս գործը շարունակենք։ Անկէ անդին անշուշտ փոքրերու պատմութեան ժամ ծրագիրն է, որ խորքի մէջ 6 ամիսներէ ի վեր մենք շարունակաբար կը կատարենք։ 1 ժամ տեւողութեամբ, սովորաբար ամիսը մէկ անգամ կիրակի օրերուն, ժամը 2-ին Համազգայինի Յարութիւն Մանուկեան գրադարանէն ներս։ Ուրեմն այն կը քաջալերենք բոլոր այն ծնողները, որոնք փոքրիկներ ունին 4-էն 8 տարեկանի միջեւ, որպէսզի առաջնորդեն զիրենք դէպի Համազգային եւ առիթ ունենան մասնակցելու փոքրերու պատմութեան ժամուն, որ թէ պատմութիւն է եւ թէ ձեռային աշխատանք է։ Այս մէկը գրադարանի առնչութեամբ։ Պարախումբը այս տարի փետրուարին, ուրեմն ընտրուեցաւ, որպէսզի հանդէս գայ John Bassett Theatre-ի մէջ, եւ այս մէկը մեծ խանդավառութեամբ ընդունեցինք անշուշտ։ Մեր 13-էն 15 տարեկան պարողները մասնակցեցան Children's Festival-ին եւ բարձր գնահատուեցաւ իրենց մասնակցութիւնը։ Անկէ անդին այս տարի յունիս 23-24-ին մեր տարեկան ելոյթն է, որը բոլորովին պիտի նուիրուի Հայաստանի Հանրապետութեան 100-ամեակին։ Ուրեմն բոլոր պարերը բեմադրուած են անկախութեան եւ ազատութեան ոգիով։ Գրականը կը շարունակէ իր աշխոյժ գործունէութիւնը։ Մայիս 6-ին մենք արտասանական մրցոյթ ունինք, որ կազմակերպուած է 5-էն 12-րդ դասարանի աշակերտներու համար եւ ամբողջ թեման նորէն անկախութիւնն է։ Ուրեմն այս մէկը եւս նուիրուած է Հայաստանի Հանրապետութեան 100-ամեակին։ Անկէ անդին անշուշտ կը շարունակուին մեր գրասէրներու խմբակի հաւաքները կիրակի օրերուն։ Այս անգամ ապրիլ 29-ին հաւաքը Ռուբէն Սեւակի մասին է, անշուշտ Եղեռնի զոհերէն մէկն էր Ռուբէն Սեւակ, եւ մեր գրասէրներու խմբակի անդամներն են, որ պիտի ներկայացնեն իր կեանքին եւ գրականութեան մասին։ Անկէ անդին, անշուշտ երգչախումբը, մենք նոր վերադարձանք, Համազգայինի Գուսան երգչախումբը նոր վերադարձաւ Մոնրէալէն եւ շատ հոգեպարար ելոյթ մը ունեցանք հոն, եւ փորձերը անշուշտ կը շարունակուին, ունինք նաեւ շատ կարեւոր լուր մը, ուրախալի լուր մը, այս տարի զտումի ընդմէջէն ընտրուեցանք, որպէսզի մասնակցինք Sing Toronto Festival-ին, որ տեղի պիտի ունենայ մայիս 26-ին Distillery District-ի մէջ, a cappella պիտի ըլլայ այս ելոյթը, եւ ժամը երկուքը քսան անց մեր բաժինն է, 20 վայրկեան տեւողութեամբ յայտագիր մը ունինք եւ կը քաջալերենք մեր գաղութը, որպէսզի ներկայ ըլլայ եւ լսէ հայ երգը եւ անշուշտ իր ներկայութեամբ եւս քաջալերէ մեզ։ Նաեւ նշենք, որ այս տարի Համազգայինի Հայ աստղեր մանկապատանեկան երգչախումբի համերգը Յունիս 10-ին տեղի պիտի ունենայ Համազգային թատերասրահէն ներս։ Եւ Արա, կարծեմ կարեւոր յայտարարութիւն մը ունիս թատրոնի մասին։ Այո, թատրոնի յանձնախումբն ալ վերջապէս ուրախալի լուր մը ունի։ Մեր ջանքերը վերջապէս ձեւով մը քով-քովի եկած են եւ կրցած ենք հրաւիրել Տաթեւ Ղազարեան։ Տաթեւ Ղազարեանը լաւագոյն դերասանուհի մրցանակը արժանացած է Հայաստանի մէջ։ Սօս Սարգսեանի անուան համազգային պետական թատրոնի դերասանուհի մըն է եւ ինքը հոս պիտի ըլլայ նոյնիսկ այս շաբաթ, ապրիլ 16-էն, մէկ ամիս տեւողութեամբ։ Եւ մենք կ'աշխատինք անմիջապէս քով-քովի բերելու աշխատանոցներ, թէ չափահասներու համար, փոքրերու համար, այսինքն նոյնիսկ 10 տարեկան կամ 8 տարեկան եւ աւելի վեր, եւ անշուշտ նոյնիսկ չափահասներու համար։ Ուրեմն մանրամասնութիւնները շատ շուտ քով-քովի կու գան, կապուեցէք ինծի հետ կամ Լորիկ Քաթրճեանի հետ, եւ անշուշտ այս բոլոր տեղեկութիւններն ալ նաեւ կրնաք գտնալ Facebook-ի վրայ, պիտի ըլլան ձեռնարկներ իր այցելութեան կապուած եւ անշուշտ աշխատանոցները, որ ըսինք։ Իսկ ինչպէ՞ս կրնանք յաւելեալ տեղեկութիւններ ստանալ բոլոր Համազգային Գլաձոր մասնաճիւղի ձեռնարկներուն մասին։ Անշուշտ, մեր ե-նամակներու միջոցով, իմեյլներու միջոցով, նաեւ Facebook-ի վրայ Համազգային Գանատայի էջի միջոցով, մամուլ, Նոր Հայ Հորիզոն եւ Թորոնթոհայ, իհարկէ, եւ անշուշտ կապ պահելով մեզի հետ, վարչական որեւէ մէկ անդամի հետ, մենք սիրով կը պատասխանենք բոլորին հարցումներուն եւ իսկապէս կ'ուզենք քաջալերել բոլոր անոնք, որոնք մշակոյթով հետաքրքրուած են, դիմեն Համազգայինին։ Գործը շատ է եւ մեր դռները միշտ բաց են, որպէսզի միասին կարենանք այս շարունակել վերելքի այս ճամբան։ Շնորհակալ եմ եւ յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեզի։ Շնորհակալութիւն։ Սիրելիներ, մենք զրուցեցինք ատենապետուհի Թամար Տօնապետեան-Գուզուեանին եւ փոխատենապետ Արա Հասըրճեանին հետ տեղեկութիւններ ստանալու Համազգային Գլաձոր մասնաճիւղի գործունէութեան մասին։ Մնացէք մեզի հետ։ Կազմակերպութեամբ Համազգային հայ կրթական եւ մշակութային միութեան Գլաձոր մասնաճիւղի գրատարած գրադարանի յանձնախումբին գիրքի շնորհահանդէս Journey Through Genocide. Stories of Survivors and the Dead, հեղինակ Րաֆֆի Պուճիգանեան, վաղը կիրակի ապրիլ 15-ին յետմիջօրէի ժամը 2-ին Հայ Կեդրոնի Համազգայինի Յարութիւն Մանուկեան գրադարանին մէջ։ Հրաւիրուած է թորոնթոհայութիւնը։ Կազմակերպութեամբ Հայոց Ցեղասպանութեան ոգեկոչման Թորոնթոյի յանձնախումբին Հայոց Ցեղասպանութեան 103-ամեակի ոգեկոչում, մշակութային եղեռն եւ դաստիարակութիւն խորագրով, ներկայութեամբ քաղաքական պաշտօնատարներու եւ մասնակցութեամբ համբաւաւոր երաժիշտ Լեւոն Իշխանեանի, կիրակի ապրիլ 22-ին կէսօրէ ետք ժամը 1:30-ին Հայ Կեդրոնի սրահէն ներս։ Ինչպէս ամէն տարի, այս տարի եւս պասերը պիտի մեկնին դէպի Օթաուա ապրիլ 24-ին առաւօտեան ժամը 6-ին Հայ Երիտասարդական Կեդրոնի շրջափակէն։ Արձանագրուելու համար դիմել Հայ Կեդրոն ուրբաթ օրերը գիշերուայ ժամը 7:30-էն 9 եւ կիրակի օրերը ժամը 11-էն 1։ Հայոց Ցեղասպանութեան 103-ամեակի մինչհամայնքային հանդիսաւոր մենահամերգ նուիրուած Կոմիտաս վարդապետի յիշատակին, ձօնուած Հայաստանի առաջին հանրապետութեան անկախացման 100-ամեակին, կազմակերպութեամբ Թորոնթոյի միջհարանուանական մարմինին, կատարողութեամբ կոմիտասեան երգերու մեկնաբան Գեւորգ Հաճեանի, դաշնակի ընկերակցութեամբ Թալին Գլըպոզեանի, երեքշաբթի ապրիլ 24-ին երեկոյեան ժամը 8-ին Հայ Երիտասարդական Կեդրոնի Համազգային թատերասրահին մէջ։ Հովանաւորութեամբ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն Սրբազան Արքեպիսկոպոս Չարեանի եւ Գերաշնորհ Տէր Աբգար Սրբազան Եպիսկոպոս Յովակիմեանի, նախագահութեամբ Տէր եւ Տիկին Վահէ եւ Հռիփ Թոքմաքճեաններու, հրաւիրուած է թորոնթոհայութիւնը։ Հոմենեթմեն Քեմբրիջի 40-ամեակի գալա նուիրուած Հոմենեթմենի 100-ամեակին։ Երեկոն կը խանդավառէ սիրուած երգիչ Յովսէփ Կոմիտաս, շաբաթ մայիս 5-ին երեկոյեան ժամը 8-ին Penguin Banquet Hall-ի մէջ Kitchener։ Տոմսերու համար դիմել Ցոլեր Մկրտիչեանի, Մինաս Պետիրեանի կամ Ծովակ Քենտիրճեանին։ Յաւելեալ տեղեկութիւններու համար այցելել Հոմենեթմեն Քեմբրիջի դիմատետրը։ Գալ շաբաթ դարձեալ ձեզ տեսնելու յոյսով կը փակենք մեր այսօրուայ յայտագիրը։ Ձեր ծանուցումներուն կամ նուիրատուութեան համար կրնաք դիմել հետեւեալ ե-նամակի հասցէին։ Ցտեսութիւն։